Oleme jõudnud siia Kuressaare linnuse kaitsetorni 6. korrusele, mis on väga oluline koht Saaremaa ajaloos. Hetkel võite siin näha püsinäitust sellest, kuidas me jõudsime oma iseseisvuse taastamiseni. Mina olen Priit Kivi, Saaremaa muuseumi peavarahoidja, ja kuigi ma nende sündmuste ajal olin kõigest 11-aastane, oskan ma siiski ehk teile täna natukene nendest sündmustest rääkida. Üheks esimeseks oluliseks sündmuseks Saaremaal oli kindlasti Kuressaare linna nime taastamine. Ja see oli selline protsess, mis hõlmas hästi palju kohalikke inimesi. Kõigil oli võimalus linna nime ennistamise poolt anda oma allkiri. Teatavasti alates 1952. aastast oli meie kodulinn kandnud nime Kingissepa, kuid pöördelistel aegadel sooviti sellest nimest igal juhul vabaneda. Ja kõik see kulmineerus sellega, et 1988. aasta jaanilaupäeval tuligi lõpuks kauaoodatud otsus ja sellel puhul kogunesid saarlased ja kuressaarlased linna keskväljakule, et oma rõõmu väljendada. 1. jaanuaril 1990 oli Kingissepa rajoonist saanud Saare maakond. Sama aasta 1. oktoobril taastati esimestena Eestis Kuressaare linna ja Muhu valla omavalitsuslikud õigused. Siinsamas Kuressaare linnuse kaitsetornis heisati jõululaupäeval 1988. aastal meie rahvuslipp. Kindlasti oli see saarlaste jaoks väga märgiline ja oluline sündmus. Kuigi rahvuslippu oli siin-seal avalikel üritustel ka varem nähtud, oli siiski meie lipu tõusmine linna ühe olulise torni tippu kõigi jaoks väga mälestusväärne sündmus. Jõululaupäeval 1988 heiskas Valter Hommik erinevate rahvaliikumiste esindajana Kuressaare linnuse kaitsetorni tippu pühitsetud sinimustvalge rahvuslipu, mille all võis üle pikkade aastakümnete taas vabalt jõule pidada. Veel enne, kui Saaremaal hakkasid puhuma vabamad tuuled, püstitati meie kesklinna tuntud revolutsionääri Viktor Kingissepa monument. Kõik see leidis aset 1988. aasta märtsikuus. Aga õnneks olid muutuste tuuled juba nii suured, et veidi rohkem kui aasta hiljem asendati see vabadussõjas langenud saarlaste monumendiga. Esikommunist Viktor Kingissepa 100. sünniaastapäeva tähistamise, mis päädis revolutsioonikangelase hiigelmonumendi püstitamisega tema enda nime kandvas linnas. Kuressaare linna nime ennistamise järel sai uueks sihiks vabadussõjas langenute monumendi taastamine. Olgu siis see nurgakivi, see alus vabadussõjas langenute ausamba aluseks. Nurgakivi panekul osalesid ürituse eestvedajad ning korraldajad Valter Hommik ja Mati Vendel. Kui Viktor Kingissepa kuju oli Kuressaare linnast lõpuks ära viidud ja veel enne, kui vabadussõjas langenute monument oli püstitatud, oli meie kesklinnas selline tahvel, mis siis meenutas omaaegset monumendi asukohta. 23. juunil 1990 taas avati vabadussõjas langenud saarlastele pühendatud monument Kuressaare kesklinnas. Leidmata jäänud Amandus Adamsoni pronkssõdurist tegi koopia skulptor Mati Varik, sama mees, kes oli loonud ka napilt aasta seisnud Viktor Kingissepa kuju. Kogu okupatsiooni aja kehtis Saaremaal range piirirežiim. Meie piiri valvasid Nõukogude piirivalvurid.
Kõik see hakkas aga leebuma 80-ndatel. Nimelt toona lõdvendati oluliselt Saaremaale saabumise tingimusi ja siia said üha rohkem ja rohkem tulla ka inimesed väljaspool Eestit. Üheks märgiliseks sündmuseks oli aasta 1991, mil piiri valvamise võtsid üle meie enda Eesti kodukaitseüksused. Kuigi Saaremaa oli pikka aega piiritsoon, siis nagu siin olevalt kaardilt näha, oli Saaremaal ka hästi palju erinevaid Nõukogude sõjaväeüksusi, mistõttu Nõukogude Liidu läänepiir oli väga tugevalt igas mõttes kaitstud. Õnneks tänu 91. aasta sündmustele muutus ning ei läinudki palju aega mööda, kui need Nõukogude väed pidid meie saarelt lahkuma. Ma tahaksin, lugupeetud noored kuressaarsed, pöörduda eriti sügava palvega teie poole. Ehitagem meie kaunist kodulinna, hoidkem meie kaunist kodulinna, sellepärast, et teie hakkate tulevikus siin elama, hakkate meie väikest kodulinna haldama ja ma ei kahtle, et siis on ka täielik vabadus meie kodulinnas ja meie kodulinna elu ükskord ometi saab selliseks, kus me tahame elada, kus me käime ringi naerusui, aga mitte muremõtetega. Piiride avanemine oli paljudele väga meeliülendav sündmus. Nimelt pärast pikki aastaid pääsesid kodusaarele tagasi paljud saarlased, kes polnud siin aastakümneid käinud. Kohtumisrõõm oli igatahes suur. Saarlased pääsesid ka siit üha enam vabasse maailma. Lisaks oli võimalus saarlastel oma nime all osaleda mitmetel rahvusvahelistel võistlustel, näiteks saarte mängudel. Ja nüüd pärast pikki aastakümneid meri enam ei lahutanud, vaid hoopis ühendas meid kõiki. Kuigi täna oli meil juttu peamiselt saarlastele olulistest sündmustest, elasime ja hingasime toona siiski kogu Eestiga samas rütmis.